Amém. Amen. Quem está feliz, diga amém. Que celui qui est heureux puisse dire Amen. A paz do Senhor. Que la paix du Seigneur soit avec vous tous. Bom dia. Bonjour. Quem está com sono, diga amém. Que celui qui a encore sommeil puisse se réveiller en disant Amen. Você está com sono? Tu as sommeil? Eu perguntei quem está com sono, diga amém. J'ai dit que celui qui a encore sommeil, tu as sommeil? E por que vocês falaram amém? Et pourquoi est-ce que tu as dit Amen? Quem está vivo, diga amém. Que celui qui est encore en vie puisse dire Amen. Fica de pé, por favor. Veuillons nous tenir debout, s'il vous plaît. Pastor Felipe, é um prazer revê-lo. Pasteur Philippe, c'est un grand plaisir de vous revoir. Deus abençoe. Que Dieu vous bénisse abondamment. Abençoe a família. Que Dieu bénisse votre famille, Todos. tout le monde. Pastor Henrique, Pasteur Eric, Deus abençoe. que Dieu vous bénisse. Fica só um minuto de pé. Veuillez rester une minute debout. Diga nessa manhã. Répète ceci, ce matin, Pode até me nocautear. Podem até me nocautear. on peut me taper dessus. Ce matin, on peut me taper dessus, Mas eu não vou perder a batalha. mais je ne perdrai pas la bataille. Je peux recevoir des coups, mais je ne perdrai pas la bataille. Abra sua Bíblia. Veuillons ouvrir nos Bibles No livro de Jó. dans les livres de Job, 42, Jó 42, Job 42, versículo 10 e 11. versets 10 et 11. L'Éternel rétablit Job dans son premier état. Quand Job eut prié pour ses amis, et l'Éternel lui accorda le double de tout ce qu'il avait possédé. Les frères, les sœurs et les anciens amis de Job vinrent tous le visiter. Et ils mangèrent avec lui dans sa maison. Ils le plaignirent et le consolèrent de tous les malheurs que l'Éternel avait fait venir sur lui. Et chacun lui donna un kessita et un anneau d'or. Podemos sentar. Nous pouvons nous réasseoir. A Bíblia vai contar a história La Bible nous raconte l'histoire de Jó. de Job, Homem reto, un homme droit temente a Deus, que desviava do mal. qui craint sincèrement Dieu. Deus dava testemunho dele. Et Dieu donnait un bon témoignage de lui. Deus acreditava nele. Dieu avait confiance en Job. Deus deu a ele riqueza. Dieu lui avait concédé des richesses. Deus deu a ele família. Dieu lui avait donné une très belle famille. Deus deu a ele filhos. Dieu lui avait donné des beaux enfants. Deus deu a ele respeito na cidade ou no país. Dieu lui avait donné un grand honneur au milieu de ses frères dans son pays. Ele era cercado de muitas pessoas. Il était entouré de plusieurs personnes. Ele era honrado. Et il était très honoré. Ele vivia muito bem. Il vivait très bien. Ele tinha Deus que cuidava dele. Et il avait un Dieu qui prenait soin de lui. A Bíblia vai dizer La Bible nous dira que uma certa vez qu'un jour, os filhos de Deus les fils de Dieu, foram até a presença de Deus, os anjos. les anges, sont allés dans la présence de Dieu. E quando os anjos foram na presença de Deus, Satanás também foi junto. Et quand les anges sont allés dans la présence de Dieu, Satan aussi s'est retrouvé. Eu là. não entendo, Moi, je ne comprends pas cette partie de la Bible. mas a Bíblia vai dizer Mais la Bible nous dit que Deus chega para Satanás. que Dieu vient vers Satan De onde vem? et lui demande, d'où viens-tu? Rodear a terra e passear por ela. Et il répondit, j'étais en train d'errer dans la terre. E Deus olha assim e falou: você observou meu servo Jó.
Et Dieu lui pose la question, as-tu vu mon serviteur Job, homem reto un homme droit, e íntegro, intègre, temente a Deus. craignant mon nom, Ele desvia do mal. et il ne marche pas dans le mal. Deus estava mostrando para Satanás quem Jó era. Dieu était en train de montrer à Satan qui Job était. E a Bíblia vai dizer que Satanás responde: Et la Bible nous dira que Satan répondit, pudera, est-ce que c'est vrai? cercaste ele de bem. C'est parce que tu lui donnes toutes ses richesses. Por isso que ele te serve. C'est pour cela qu'il te sert, parce que tu lui donnes toutes ses richesses. Ele é um homem abençoado. C'est un homme béni, voilà pourquoi il te sert. Deus estava dizendo para Satanás: Dieu était en train de dire à Satan, eu conheço Jó. je connais Job. Ele não me serve por riqueza. Il ne me sert pas à cause des Ele não me bénédictions. serve pelo aquilo que eu dou a ele. Il ne me sert pas à cause des biens maternels que je lui concède. A Bíblia vai dizer La Bible nous dira que Satanás, Deus permite que Dieu avait permis que algumas guerras vão ser travadas depois daquele encontro. que certaines guerres allaient avoir lieu après cette rencontre. Depois daquele testemunho. Après ce témoignage de Dieu, il y allait y avoir une guerre. A vida de Jó estava uma calmaria. La vie de Job était une vie calme. E começou uma turbulência muito grande. Et voici que soudainement une turbulence débuta dans sa vie. Primeiro, Premièrement, ele começa a perder aquilo que ele mais ama. il commence par perdre tout ce qu'il avait de plus précieux. Ele perde a herança dele, que são os filhos, 10 filhos. Il perd 10 enfants. Ninguém gosta de perder filhos. Personne ne veut perdre ses enfants. Ninguém gosta de enterrar ninguém. Personne n'aime perdre un membre proche. Mas ele passou por essa fase. Mais voici qu'il est en train de passer par cette phase de la vie. Deus pegou Jó, Dieu a pris Job, montou um ringue, il l'a mis dans un champ, botou as luvas na mão de Jó il l'a mis dans un ring, il lui a placé des gants, e falou: você é meu campeão. et lui a dit, tu es mon champion boxeur. Eu vim aqui para pregar para quem está no ringue e é campeão. Je suis venu ici pour prêcher à un champion qui porte des gants. Eu vim aqui para pregar para quem não vai perder essa batalha. Je suis venu ici prêcher à celui qui ne va pas perdre cette bataille. Eu vim aqui para te dizer que Deus há de te revestir de toda a armadura nesta guerra. Je suis venu ici pour te dire que Dieu va pourvoir pour toute ton armure pour cette guerre. Eu vim aqui para profetizar que você está numa guerra. Je suis venu ici pour te dire, pour prophétiser que tu es dans une guerre. Mas você é mais que vencedor nesta Mais tu guerra. es plus que vainqueur dans cette guerre. Eu estou pregando nesta manhã para quem é mais que vencedor. Je suis en train de prêcher à de plus que vainqueurs. Aonde estão os vencedores nesta manhã? Je suis en train de parler à de plus que vainqueurs ce matin. Aonde estão os vencedores nesta manhã? Où sont les vainqueurs de ce matin? Não, você não está entendendo. Chacoalhe as mãos dos vencedores. Bouge ta main si tu es plus que vainqueur. Você é mais que vencedor. Você não é vencedor. Tu es plus que vainqueur. Tu n'es pas un simple vainqueur, mais tu es plus que vainqueur. Começa-se a guerra. La guerre a commencé. A guerra da perca. La guerre d'une perte. Não é porque você perdeu alguma coisa que você perdeu a batalha ou a Ce n'est guerra. pas parce que tu as perdu quelque chose que cela signifie que tu as perdu toute la guerre. A Bíblia vai dizer La Bible nous dira que Deus também permite que Dieu avait aussi permis que o inimigo toque na saúde de Jó. que l'ennemi toucha la santé de Job. Ele fica doente. Voici qu'il tombe très malade. Eu estou rodeando porque eu tenho uma profecia para a sua vida. Je suis en train de tourner en rond pour pouvoir libérer une prophétie. Levanta dans ta suas vie. mãos que eu vou profetizar para você. Lève ta main, je veux prophétiser pour toi. O último estado da sua vida La dernière état de ta vie vai ser melhor do que o começo. sera meilleur que ton début.
O que você vai viver daqui para frente, c'est que tu vas vivre à partir de você maintenant. nunca viveu em toda a sua vida. Tu n'as jamais vécu dans toute ta vie. O que você vai viver a partir de hoje, C'est que tu vivras à partir de maintenant. você vai viver coisas grandes e extraordinárias. Tu vivras des choses grandes et extraordinaires. Você pode até ser nocauteado, Tu peux recevoir des coups, mas Deus vai botar o cinturão de vitória em você. mais Dieu va mettre la ceinture de champion pour toi. Ah, Eu estou pregando para quem Deus vai entregar cinturão nesta manhã. je suis en train de prêcher à la personne qui va porter la ceinture de champion. Eu estou pregando para quem vai receber cinturão de vitória Je nesta manhã. suis en train de prêcher à la personne qui va porter la Prepare para ceinture du receber champion. cinturão de vitória. Prépare-toi pour recevoir la A ceinture du derrota não vai champion. fazer parte da tua vida. L'échec ne fera jamais partie de ta vie. Ele é atacado por câncer de pele, de lepra. Voici qu'il est frappé par un cancer de la peau, la lèpre. Todos que estavam ao redor dele sumiram. Tous ceux qui l'entouraient ont disparu. Vai ter momento que vai sumir todo mundo e só vai ficar você e Deus. Il y a un moment où tout le monde va disparaître. Il n'y aura que toi et Dieu. Você e Deus é a maioria. Toi plus Dieu, c'est la majorité. Você e Deus é suficiente. Toi et Dieu, c'est suffisant. Você e Deus é suficiente. Toi et Dieu, c'est suffisant. O único que não pode sair da tua vida é Deus. La seule personne que tu ne peux pas perdre, c'est Dieu. A única coisa que tu não pode perder é Deus. La seule chose que toi tu ne peux pas perdre, c'est Dieu. Você tendo Deus, você vai recuperar tudo de novo. Si tu as Dieu, tu vas récupérer tout à nouveau. A Bíblia vai dizer La Bible nous dira que ele vai para a cinza. Ele vai para a cinza, qu'il va dans les cendres, para a lona. qu'il va dans la tente, qu'il vit maintenant dans une tente. Quando o juiz vai cancelar a luta, Quand le juge va mettre fin à la guerre, à la lutte, ponto final na luta, quand il y aura un point final à la guerre, Jó é imbatível. Job est imbattable. Eu estou pregando para quem é imbatível. Je suis en train de prêcher à quelqu'un qui est imbattable. Tem pessoas aqui que vão ser imbatíveis. Il y a des personnes ici qui sont imbattables. Eu estou pregando para pessoas que são imbatíveis. Je suis en train de prêcher à des personnes qui sont imbattables. Eu estou pegando aqui para pessoas que Deus vai levantar de novo. Je suis en train de prêcher à des personnes que Dieu va élever à nouveau. E a glória desta última casa será maior do que a da primeira. La gloire de la dernière maison sera meilleure que celle de la première. Levanta a mão e glorifica. Lève ta main, commence à glorifier Levante ta Dieu main, pour glorifica. ça. Lève ta main, commence à glorifier Dieu pour ça. A única coisa que sobra para ele La chose qui lui reste dans sa vie, é caco de telha. Telha. c'est un morceau de toit, un morceau de toit. Ele começa a se raspar. Et voici qu'il commence à se gratter avec ce morceau. Todo mundo está pensando que é o fim. Tout le monde pense que c'est fini pour Job. Eu vou profetizar de novo. Je vais prophétiser à nouveau. Está todo mundo pensando que é o seu fim. Tout le monde pense que c'est fini Está pour todo toi. mundo pensando que você nunca mais vai se erguer. Tout le monde pense que voilà, c'est terminé Está pour todo toi. mundo pensando que a tua história é um ponto final. Tout le monde pense que c'est un point final dans ta vie Você maintenant. vai recomeçar. Tu vas Tem recommencer. recomeço. Tu vas Tem recommencer. recomeço. Tu vas Tem recomeço. recommencer. Tem Tu vas recomeço. recommencer. Tem recomeço. Tu vas Tem recomeço. recommencer. Essa Tu manhã é vas- manhã do recomeço. Le recommencement. Essa manhã é manhã do recomeço. Ce matin, c'est un matin de recommencement. Essa manhã será manhã do recomeço.
Ce matin sera un matin de recommencement. Diga para o seu irmão, do jeito que está, não vai ficar. Dis à ton frère, la façon dont tu es, ça ne sera pas toujours de la même façon. Não vai ficar. Tu ne seras pas toujours le même. Olha bem aqui para mim. Regarde bien. Levanta a sua mão. Lève ta main. Quer conhecer quem são os seus verdadeiros amigos? Tu veux connaître qui sont vraiment tes vrais amis. Você vai conhecer ele no dia da sua aflição. C'est au moment des malheurs, de l'affliction, que tu vas les reconnaître. Quer conhecer quem é seus verdadeiros amigos? Tu veux connaître qui sont réellement tes vrais amis. Porque no dia da aflição nasce amigo. Parce que dans le jour des afflictions, naît un ami. Você vai perceber que os seus amigos Tu prendras conscience que tes amis foram o que você viveu no dia da aflição. sont ceux qui t'ont soutenu dans les jours de l'affliction, No dia da sua dor, dans le jour de la douleur, da sua angústia, dans le jour de l'angoisse, do seu momento difícil, dans les jours des difficultés, no seu dia mau. dans tes mauvais jours. Amigo Les amis é aquele que ajuda a tirar espinho. sont ceux qui aident pour enlever l'épine. Amigo é aquele que compreende o nosso silêncio. L'ami, c'est celui qui comprend notre douleur dans le silence. Amigo é aquele que aparece quando todos desaparecem. L'ami, c'est celui qui est présent quand tout le monde a disparu. Nesse momento a mulher também manda ele amaldiçoar a Deus. Dans les moments difficiles, sa femme lui demande de maudire Dieu. Resta ainda você crer em Deus? Tu crois en Dieu malgré tout ça? Porque isso tudo nos sobrevém. Pourquoi est-ce que tout cela est en train d'arriver? Dá tiro na cabeça, acaba com a sua vida. Prends ton revolver, tire un coup dans la tête et meurs. Você não vai resolver, mas Deus vai resolver por você. Tu ne vas pas résoudre, mais c'est Dieu qui va résoudre pour É toi. Deus que vai resolver. C'est Dieu qui va résoudre pour toi. O tempo está passando. Le temps est en train de passer. Satanás está parecendo, entre aspas, Satan est en apparence está vencendo. en train de vaincre. En apparence, Satan est celui qui est en train de vaincre. Mas Jó é mais que vencedor. Mais en réalité, Job est plus que vainqueur. Tem gente que está parecendo que está perdendo. Il y a des personnes qui apparemment sont en train de perdre. Tem gente que só parece que está perdendo. Il y a des personnes qui en apparence sont en train de perdre. Mas Deus está dizendo para mim profetizar para alguém. Mais Dieu est en train de me demander de prophétiser à quelqu'un. Vai ter virada de cativeiro. Il y aura une tournure dans Vai ta ter vie. mudança de cativeiro. Il y aura une tournure dans Vai ta ter vie. mudança de sorte. Il y aura une tournure, un changement. Jó começa a se fortalecer. Job commence à reprendre la force. Aonde Jó começa a se fortalecer? Doente. Job commence à là où Job commence à se rendre fort pendant qu'il était malade. A carne dele está enferma. Sa chair est malade. O emocional psicológico dele está abalado. Son émotionnel, son psychique est en bas. Ele está fraco. Il est faible. Ele está doente. Il est malade. Mas Satanás não tocou no espírito de Jó. Mais voici, Satan n'a pas touché son esprit. E o espírito que estava em Jó, Et l'esprit qui était dans Job, Satanás pensa que Jó está delirando. Satan pense que Job est en train de trembler. Jó está dizendo, eu sei Job est en train de dire, je sais que o meu Redentor, que mon Rédempteur ele vive. est vivant. Vencedor não perde a visão de Deus. Les vainqueurs ne perdent jamais la vision du Seigneur. Jó estava passando por tudo isso.
Job était en train de passer toutes ces difficultés. Mas ele tinha a visão do Redentor. Mais il avait la vision du Rédempteur. Que o Redentor dele estava vivo. Que son Rédempteur était vivant. Estava vivo. Il était vivant. E ele sabia. Et il le savait. Se o Redentor dele estava vivo. Si mon Rédempteur est vivant. O Redentor dele venceu a morte. Mon Rédempteur est celui qui a vaincu la mort. Se o meu Redentor venceu. Si mon Rédempteur a vaincu. Eu também vencerei. Moi aussi, je vais vaincre. Porque eu posso todas as coisas. Parce que je puis toutes choses. Naquele que me fortalece. Par celui qui me Eu fortifie. posso todas as coisas. Je puis toutes Eu choses. posso todas as coisas. Je puis toutes Não é choses. na minha força. Ce n'est pas par ma propre Não é no meu force. braço. Ce n'est pas par les forces É de ma no main. meu Redentor. Mais mon Rédempteur. E Jó libera uma profecia. Et Job libère une prophétie. Em breve, Bientôt, ele se levantará a meu favor. il va s'élever en ma faveur. Eu libero uma palavra profética para alguém. Je libère une parole prophétique à quelqu'un. Tem favor de Deus nessa manhã para você. Il y a la faveur du Seigneur dans ta vie ce Tem matin. favor de Deus para você Il nessa y a la manhã. faveur de Dieu pour toi ce matin. Tem favor de Deus para sua casa. Il y a la faveur de Dieu pour ta famille. Tem favor de Deus para o teu ministério. Il y a la faveur de Dieu pour ton ministère. Tem favor de Deus para o seu país. Il y a la faveur de Dieu dans ta nation. Tem favor de Deus para o seu bairro. Il y a la faveur de Dieu pour ton quartier. Eu sei Je sais que tudo pode. que il Eu não estou dizendo que ele pode a metade. Jó disse que ele pode tudo. Je ne suis pas en train de dire que Job avait dit que Dieu peut une moitié, mais il peut tout. Eu sei que ele pode tudo. Je sais qu'il peut tout. E nenhum dos seus propósitos Et il n'y a aucun de ces objectifs pode ser impedido. qui peuvent être perdus. Nada pode impedir Deus de te dar vitória nessa manhã. Personne ne peut empêcher Dieu de te donner la victoire ce matin. Sabe o que Deus está dizendo? Sais-tu ce que Dieu est en train de dire? Quem te colocou nesta luta foi eu. C'est lui qui t'a placé dans cette bataille, c'est Dieu. Quem te colocou nessa situação foi eu. C'est lui qui t'a placé dans cette situation, c'est Dieu. E eu vou te tirar dela com honra. Et je vais t'ôter de cette situation et te donner l'honneur. Deus está dizendo para Satanás: Dieu est en train de dire à Satan, Jó é meu troféu. je suis le roi des rois. Jó é meu troféu. Jó é meu troféu. Job est mon prophète. Você é troféu de Deus. Tu es prophète de Dieu Deus vai très haut. esfregar você na cara de Satanás. Dieu va t'exhiber à la face de Satan. Ele é meu. Il est le Ele mien. é meu. Il est le Ela mien. é minha. Il est le Eu mien. não abro mão da vitória dela. Je vais lui donner la victoire. Enquanto Jó está na cinza, Pendant que Job était dans les cendres, parece que é o último round. ça donnait l'impression que c'était le dernier round. Deus pega Jó, Voici que Dieu prend Job. você pode. Tu peux. Eu não te coloquei aqui para derrota. Je n'étais pas placé ici pour l'échec. Je suis en train de coacher Job. Job, Tu está vivendo o último momento. tu es en train de vivre des moments difficiles. E o último será o primeiro. Tu es en train de vivre les derniers moments. Et Você passou por isso tudo. tu es passé par tout cela. Mas ninguém na Bíblia. Mais personne dans la Bible, Eu vou fazer o que eu fiz com você. personne n'a jamais vécu ce que moi je ferai pour toi. Eu fecho a minha participação. Je vais conclure ma prédication Contando essa história. en train de raconter cette histoire Para liberar algumas palavras proféticas na vida de alguém. pour libérer des paroles prophétiques dans la vie de quelqu'un. Quem foi que te colocou nessa situação? Qui t'a placé dans cette situation? Deus. Dieu.
Ele não perde. Il est celui qui ne perd pas. Ele não perde. Il est celui qui ne perd pas. Ele não perde. Il est celui qui ne perd pas. No seu currículo não tem a palavra derrota. Dans ton CV, la parole échec n'existera jamais. Eu lembro que o pastor Henrique falou aqui. Je me souviens ce que le pasteur Eric avait dit ici. Eu já fiquei a madrugada toda Je suis déjà resté toute une veillée. acordado J'ai déjà veillé para ver a luta do Mike Tyson. pour regarder le combat de Mike Tyson. 4 segundos. 4 secondes. Tuf, Un coup, l'ennemi est par terre. acabava a luta. Oui. Fala. Il avait fait une veillée, le pasteur Marcio avait fait une veillée, puisqu'il voulait suivre un combat de Mike Tyson, mais le match n'a duré que quelques secondes. Un seul coup, l'ennemi est par terre. Todo mundo apostava em Mike Tyson. Tout le monde était en train de compter sur Mike Tyson. Il voulait suivre un match qui durera. Mas um certo dia ele lutou com Holyfield. Mais un jour, il a combattu un adversaire. Un jour, Mike Tyson a combattu un adversaire. E Holyfield era um servo do Senhor. Et cet adversaire qui devait combattre était un serviteur du Seigneur. Ele já tinha perdido várias guerras, Il avait déjà perdu plusieurs combats. Todo mundo tinha medo dele. Tout le monde avait peur de lui. A partir de hoje, À partir d'aujourd'hui, os seus inimigos vão ter medo de você. tes ennemis auront peur de toi. Medo! Peur, Porque Deus vai te tomar pela mão direita. parce que Dieu te prendra par sa main Deus droite. vai adestrar tua mão para a guerra. Dieu va, Para a guerra, para a luta, adestrar. Dieu va te préparer pour la lutte, pour la guerre. Último estado. Dernier état. Dernière condition. O primeiro não pode ter sido muito bom. Não pode ter sido muito bom. Ta première condition a pu peut-être être mal, mais la dernière, Aí aqui começa o que eu quero falar para vocês. voici que ce que je voudrais te transmettre commence. Vieram pessoas, Des gens sont venus, amigos, des amis, e deram para Jó pendente de ouro, dinheiro. et lui ont remis des présents, des cadeaux en argent, en or. Eu quero falar que esse ano J'aimerais dire que cette année será o ano que Deus vai mexer nas suas finanças. sera l'année où Dieu va bouger tes finances. Poucas pessoas entenderam. Peu de personnes vont comprendre cela. On dirait que tu ne comprends Deus pas. me trouxe aqui para profetizar para as finanças de pessoas. Dieu m'emmène ici pour prophétiser sur les finances de quelqu'un. Finança, Finances. dinheiro. Dieu va toucher à tes Deus finances. está dizendo, profetiza sobre a vida financeira deste povo. Dieu me demande de prophétiser sur ta vie financière. Eu vou melhorar a profecia para você glorificar. Je vais donner ma prophétie un peu plus claire pour que tu puisses Assim glorifier. diz o Deus na minha boca. De cette façon, Dieu parle de ma bouche. Eu vou mexer na finança deste país. Je vais toucher les finances de ce pays. Eu vou mexer na finança desse país. Je vais toucher les finances de ce pays. Eu sou dono do ouro, eu sou dono da prata. L'or et l'argent m'appartiennent. Minha é o ouro. L'or et l'argent. Minha é a prata. L'or et l'argent Minha é m'appartiennent. a riqueza. La richesse m'appartient. Se prepare. Prépare-toi.
para comprar aquilo que você nunca comprou. Prépare-toi pour acheter ce que tu ne pensais pas acheter. Se prepare Prépare-toi para fazer viagem aonde tu nunca viajou. pour aller là où tu n'as même pas imaginé voyager. Eu estou profetizando debaixo da boca de Deus. Je suis en train de prophétiser sous l'autorité du Seigneur. Eu estou sendo boca de Deus aqui. Je suis la bouche du Seigneur ici. Eu estou desatando a tua vida financeira. Je suis en train de délier ta vie. Eu estou quebrando protocolo na sua vida financeira. Je suis en train de défier les protocoles de ta vie financière. O que o seu pai não viveu financeiramente, você vai viver. Ce que ton père n'a pas vécu financièrement, toi, tu vas vivre. Você vai ter para dar e não vai precisar tomar emprestado. Toi, tu vas prêter, mais tu n'auras pas besoin d'emprunter. Eu quero que você adore. Eu quero que você adore. Adorar. Je veux que tu puisses adorer. Je veux que tu puisses adorer. Mets-toi en attitude de prière. Commence à adorer le Seigneur. Pendant que tu reçois cette prophétie, commence à adorer le Seigneur. Quem está entendendo? Pendant Quem está que tu entendendo? reçois cette prophétie, commence à adorer le Seigneur. E o último estado de Jó Et la dernière condition de Job foi melhor do que o primeiro. était bien meilleure que sa première condition. O último estado da tua vida La dernière état de ta vie, será tão especial. le dernier état de ta vie sera tellement spécial. Só pode falar aquilo que você vive. Tu peux seulement parler de ce que tu as vécu. O dia que eu recebi esta palavra, Le jour où j'ai reçu cette parole, a minha vida financeira mudou. ma vie financière avait changé. Eu tenho autoridade no mundo espiritual para profetizar o que eu estou profetizando. J'ai l'autorité dans le monde spirituel pour prophétiser ce que je vais prophétiser. Sabe o que Deus está dizendo? Sais-tu ce que Dieu est en train de dire? Eu vou trazer a honra de novo para esse país. Je vais ramener l'honneur à nouveau dans ces pays. Eu estou profetizando e você não dá glória. Je suis en train de prophétiser et tu ne donnes pas gloire. Je vais ramener l'honneur à nouveau dans ce pays. As coisas começaram a mudar. Les choses commencèrent à changer. O vencedor começou a se levantar de novo. Les vainqueurs commençaient à se réveiller à nouveau. E Deus deu de novo filhos. Et Dieu lui a béni avec de nouveaux enfants. E Deus deu de novo a honra. Et Dieu lui donna à nouveau l'honneur. E Deus deu de novo a exaltação. Dieu lui donna à nouveau l'exaltation. Sabe o que Deus está dizendo? Sais-tu ce que Dieu est en train de dire? Eu tenho o que vocês precisam. J'ai ce que vous êtes en train de chercher. Dieu, Cativeiro. Cativeiro. voici, dans les chaînes, É uma prisão. les chaînes représentent une prison. Sabe o que Deus está dizendo? Sais-tu ce que Dieu est en train de dire? Eu estou abrindo todas as prisões. Je suis en train d'ouvrir toutes les prisons. Eu estou quebrando todas as cadeias. Je suis en train d'ouvrir toutes les prisons. Eu estou abrindo todas as portas. Je suis en train d'ouvrir toutes les portes. Essa história Cette histoire que eu li que je viens de lire, é para mim profetizar para algumas pessoas. c'est pour prophétiser pour des personnes ici présentes. Aonde você está agora? Là où tu te rencontres, là où tu te trouves en ce moment, O que você está vivendo agora c'est que tu es en train de vivre en ce moment dans ta vie. não é o lugar que Deus quer que você esteja. Et c'est l'endroit où Dieu veut que tu puisses être. Deus, um lugar mais alto.
Non, ce n'est pas ce que Dieu veut pour ta vie. Dieu veut quelque chose de meilleur. Deus quer te levar mais além. Dieu veut t'emmener au-delà. Agora olhe para cá. Regarde par ici. Deus tirou quase tudo de Jó. Dieu a permis que Job puisse perdre presque tout. Agora eu vou falar uma coisa que vai te chocar. Maintenant, je dirais quelque chose qui pourra te choquer. Fala tudo. Português. Repita comigo. Fala tudo, profeta. Répète avec moi. Fala tudo, profeta. Outra vez. Fala tudo, profeta. Eu vou falar. Je vais parler. A mulher La femme mandou Jó abandonar Deus. a demandé Job d'abandonner le Seigneur. Jó não abandonou a Deus Dieu n'a pas accepté d'abandonner le Seigneur. e nem a ela. Ni elle-même, Job ne l'a pas abandonné. Eu quero lançar a segunda profecia. Je vais lancer la deuxième prophétie. Deus não vai destruir a sua família. Dieu ne va pas détruire ta famille. Deus não vai destruir teu casamento. Dieu ne va pas détruire ton mariage, ton foyer. A sua família é de Deus. Ta famille, ton foyer est de Dieu. A mulher viveu as duas fases da vida de Jó. La femme a vécu les deux phases de la vie de Job. Tem hino no Brasil Il y a un enfant au Brésil. que diz assim: como pode ainda adorar? Il y a une chanson au Brésil qui dit ceci. Comment peux-tu encore adorer Se não tem motivos para cantar, s'il n'y a plus de raison pour adorer? amaldiçoa este teu Deus e morre. Maudit ce Dieu et meurt. Diga: os meus motivos Répète ceci. Mes motifs pour adorer, não está em coisas materiais. mes motifs pour adorer Dieu ne sont pas dans les choses matérielles. Os meus motivos Mes motifs pour adorer Dieu está em Deus. est en Dieu, en Eu personne. não posso perder ele. Je ne peux pas le perdre. O resto eu recupero. O resto, espero. Le reste, je peux récupérer. Dieu peut me le redonner. Fica de pé. Reste debout, s'il te plaît. Como está a sua finança? Comment vivent tes finances? Quelle est ta condition financière? Comment est ton portefeuille? Preste bem atenção que para lidar com o profeta tem que ter uma cabeça meia maluca. Faites bien attention parce que pour comprendre un prophète, il faut avoir une tête avec un peu de folie. Profeta Márcio, você está falando é porque você não sabe a condição que o país vive. Prophète, Você não sabe como nós vivemos nesse país. vous pourrez peut-être vous dire, prophète Mars, vous ne savez pas ce que nous sommes en train de vivre financièrement dans ce pays. Profeta vê o que ninguém vê. Le prophète voit ce que personne ne voit. Profeta acredita no que ninguém acredita. Le prophète croit à ce que personne ne croit. A Bíblia vai dizer La Bible nous dira que profeta qu'un prophète falou que ia ter comida. voulait de la nourriture Alguém falou, nem que Deus tenha que abrir janela no céu. et quelqu'un avait dit, même si Dieu avait ouvert une fenêtre au ciel maintenant, Você vai ver e não Tua- vai comer. toi tu vas voir E não vai comer. et tu ne vas pas manger. Si tu ne crois pas, Não tinha comida. il n'y avait pas la nourriture. Mas o profeta falou que ia ter. Mais le prophète avait prophétisé qu'il y aurait de la nourriture. Levanta a mão para receber. Lève ta main pour recevoir. Até o seu cardápio, a partir de hoje, Deus vai mexer na sua mesa.
Dieu va toucher même ta table dans ta maison. A partir de hoje, À partir d'aujourd'hui, você vai no mercado, no supermercado, toi, tu vas commencer à fréquenter des supermarchés. vai escolher o que você nunca comeu. Tu vas choisir ce que toi, tu désires manger. Eu estou profetizando comida. Je suis en train de prophétiser la bonne nourriture Pastor saine. Henrique, Pasteur Eric, pastores, les Deus pasteurs, me trouxe aqui para liberar essa palavra nesta manhã. Dieu m'emmène ici pour libérer cette parole. Eu ce estou matin. recebendo a autoridade de Deus. J'ai reçu l'autorité du Seigneur. Fartura sobre a mesa. Tout sur ta table. Fartura sobre a mesa. Il y aura l'abondance sur ta table. Eu estou profetizando como profeta de Deus. Je suis en train de prophétiser en tant que prophète du Seigneur. Será o ano da fartura de Deus. Cette année est l'année de l'abondance du Seigneur. Vai ser o ano da fartura de Deus. C'est l'année de l'abondance Ano du da Seigneur. fartura de Deus. L'année de l'abondance du É o ano da Seigneur. fartura de Deus. L'abondance du Seigneur. Deus está L'abondance du dizendo. Seigneur. Dieu est en train de me dire. Eu posso repetir o que está acontecendo desde ontem. Je peux répéter ce qui est en train de se passer depuis hier. Sim ou não? Oui ou non, vous me le permettez? Satanás Satan queria voulait que Jésus transformasse changeât pedra em pães. la pierre en pain. Jesus transformou a pedra em pão? Est-ce que Jésus avait transformé la pierre en pain? Porque pedra Parce que la pierre, é pedra. c'est la pierre. Pedra La pierre, é pedra. c'est la pierre. Alguém Quel- já se alimentou de pedra? Quelqu'un s'est-il déjà alimenté de la pierre? Que gosto tem pedra? Quelle est la saveur de la pierre? Pasteur Philippe, Que gosto tem pedra? quelle est la saveur de la pierre? Dá para mastigar pedra? Est-ce que c'est possible de mâcher une pierre? Eu estou falando de fartura. Je suis en train de parler de l'abondance. A multidão está caminhando por Jesus. La multitude est en train de suivre Jésus. Está indo para o deserto. Ils sont en train de marcher dans le désert. Aí os discípulos, Et voici que les disciples, Senhor, Seigneur, eles já estão com o Senhor há muito tempo. ils sont en train de nous suivre il y a plusieurs heures. Despede eles Demande-les de partir para procurar alguma coisa para comer. pour qu'ils puissent enfin chercher quelque chose à manger. O povo está com fome. Le peuple a faim. Aí Jesus Et là, Jésus, dá a voz il donne l'ordre de comer de manger. ao povo. Ah, Jésus donne la nourriture au peuple. Não foi Jesus que mandou alimentar o povo. Jesus mandou os discípulos dar. Ce n'était pas lui-même Jésus qui était allé donner la nourriture au peuple, mais il a demandé les disciples d'alimenter Eu le estou peuple. falando que será o ano da fartura. Je suis en train de dire que ça sera l'année de l'abondance. Senhor, Seigneur, eu descobri j'ai découvert que no meio da multidão qu'au milieu de la multitude, tem menino. il y a un enfant. Era pequeno. Il est tout petit. Quando ele saiu de casa, Quand il est sorti de la maison, a mãe dele preparou lanche só para ele. sa maman lui a préparé un lunch, une nourriture seulement pour lui. É só dele o lanche. C'est seulement pour lui. O que é 5 pães e 2 peixinhos para essa multidão? Que représente 5 pains et 2 poissons pour toute une multitude? O menino não carregava pedra, o menino carregava pão. Le petit enfant n'avait pas la pierre, mais il avait le pain. Deus não te chamou para carregar pedra, Deus te chamou para carregar pão. Dieu ne t'a pas appelé pour avoir la pierre, mais plutôt pour avoir le pain.
Para de alimentar os outros com pedra. Arrête d'alimenter les autres avec les pierres. Pedra não alimenta ninguém. Les pierres n'alimentent personne. Jesus pega os pães, Jésus prend les pains. 5.000 pessoas, só homens. Écoutez bien ceci. 5000 personnes, et cela sans compter les femmes et les enfants. Fora 5000. mulher e criança. Mulheres e criança. Les femmes et les enfants, plus les 5000 hommes. Eu estou terminando. Je suis en train de finir. Eu estou profetizando. Je suis en train de prophétiser. Fala tudo, fala tudo. Se vocês falar tudo, eu falo. Si vous dites, si vous répétez, fala tudo, moi je vais parler. Então diga, profetiza, profeta. Prophétise, prophète. 5 pães 5 pains e 2 peixes. et 2 poissons. Para alimentar mais de 20.000 pessoas. Pour alimenter plus de 20 000 personnes. A abundância chegará na sua vida quando tu aprender a repartir. L'abondance va venir dans ta vie quand tu apprendras à partager. Deus não trabalha com individualidade. Dieu ne travaille pas avec l'égoïsme. É só meu. C'est seulement pour É só moi. para mim. C'est seulement pour Eu não moi. divido com ninguém. Je ne partage Eu pas não dou cela. ninguém. Je ne donne à personne. Personne ne m'a aidé pour avoir ça. O menino pega o que é só para ele. Voici que le petit enfant donne ce qui était à lui seul. Transfere para a mão de Jesus. Et donne entre les mains de Jésus. Sabe o que Deus está mandando eu profetizar? Sais-tu ce que Dieu me demande de prophétiser? Pegue o teu pouco e coloque nas minhas mãos. Dieu est en train de dire, prends ce que tu as et mets-les entre mes mains. Jesus pega os poucos pães Jésus prend le peu de pain e dá graças a Deus et rend grâce à Dieu e devolve para os discípulos. et rend les pains aux disciples. Os discípulos não devolveram para o menino. Les disciples n'avaient pas rendu pour le pain à l'enfant. Voici, ils sont en train de compter les pains. Preste bem atenção. Faites bien attention. Jesus trabalha com um grupo. Jésus travaille avec le groupe. Sentaram na relva. Ils étaient assis là sur les herbes. Pedagogia. Ele estava ensinando o que é pedagogia. Ele estava ensinando o que era pedagogia. Ces passages nous enseignent ce que c'est que la pédagogie. Ils étaient assis sur l'herbe. Asseyez-vous. Deixa os discípulos trabalhar. Laissez les disciples travailler. Nós estamos aqui Nous sommes ici para alimentar o povo. pour alimenter le peuple. Aqui tem pão. Ici, il y a le pain. E aqui é lugar de repartir. Et ici, c'est l'endroit pour partager. Aqui é lugar de repartir. Ici, c'est l'endroit du partage. 12 discípulos 12 disciples. e 12 cestos. Et 12 cestos. 12 disciples et 12 paniers. Olha aqui para mim, olha aqui. Regarde ici, regarde ici. Ele tira aqui e continua a pão. Ils enlèvent le pain, mais ils continuent toujours à avoir le pain. De là où ils tirent le pain. Le pain ne s'épuise pas. Ça continue, ça continue. Ça continue. 12 paniers.
Para de ser individualista. Arrête d'être égoïste. Para de pensar só em você. Arrête de penser seulement à toi. Ele pega os pães Il tient les pains e os peixes et les poissons que era do menino qui étaient à l'enfant, qui appartenaient à l'enfant, e devolve para o menino. et rendent à l'enfant. Não, vou repetir. Je vais répéter. Você está muito devagar. Tu, Ele pega o que André deu ils prennent ce qu'André a donné e devolve para André. et ils rendent le pain à André. Et quand André regarde, il y a 12 paniers. Olha aqui para mim. Donc la personne qui a donné a repris ce qui était à lui, mais il y avait encore 12 paniers de plus. A linha profética é diferente. La lecture prophétique est différente. Quantos cestos tinha? Combien de paniers y avait-il? Quantos cestos tinha? Combien de paniers y avait-il? Quantos meses o ano tem? Combien de mois l'année a-t-il? Assim diz o Senhor, Deus de Israel. Ainsi parle le Seigneur, le Dieu d'Israël. Esses 12 meses de 2020 Cette année 2020, serão os melhores meses da tua vida. les mois de l'année 2020 Será o ano seront da les meilleurs. fartura de Deus. Sera l'année de Vai l'abondance viver em de 12 Dieu. meses Tu vas vivre o que 12 tu mois. nunca viveu. C'est que tu n'as jamais vécu. Eu estou profetizando 12 Je suis meses en de train de fartura. prophétiser 12 mois d'abondance. 12 meses para essa igreja crescer. 12 mois pour que cette église puisse croître. 12 meses para ter batizar com o Espírito Santo todos os 12 dias. mois de baptême du Saint-Esprit tous les jours. Teuai, de remia, taio, de obrasi, Aleluia. de werui, falug, zaru, aweg, nau, issa, zaramaueteio, juria, saio, amando, Aleluia. cominaragoeteia, taiosa, zabato, ketalo, asiato, zemiuissa, saio, zamuria, zé, aplubia, apluminarauesia, zamocomoquene, calabo, calabarauete, calabarauataiassa. Receba, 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 receba. Reçois. Não acabei de profetizar. Je vais prophétiser. Quantos cestos sobraram? Combien de paniers y avait-il? Quantos cestos sobraram? Quantos cestos sobraram? Combien de paniers y avait-il? Vazio ou cheio? Ils étaient vides ou pleins? 2020, 2020, ano de coisa cheia. c'est l'année de la plénitude. Segura, segura. Attends. Sobra Il reste, não é porque sobrou. pas parce qu'il est resté, Isso é uma chave profética. ça c'est une clé prophétique. Não despreza a sobra. Ne jette pas les restes. Ne minimise pas les restes. Ne néglige pas les restes. Sobrou. Il y avait des restes après qu'ils aient mangé. Diga 2020 2020 será o ano de sobra. sera l'année où tu seras tellement en abondance qu'il va rester, qu'il va avoir des restes. Aonde está isso na Bíblia? Où est-ce que nous trouvons ça dans la Bible? Profeta Eliseu. Prophète Élisée, Meu filho, mon meu fils, marido mon mari morreu. est mort. E vieram os credores para levar meus 2 filhos.
Vieram o credor para levar meus 2 filhos. et on m'a pris mes enfants. Peça vasos emprestados, não pouco. Va, prends des vases, va demander des vases pour emprunt. 2020 será Prends ce que tu o peux ano. prendre. 2020, ça sera l'année de l'abondance. O que enche vaso Ce qui remplit les vases, não é vaso, ce n'est pas le é vase, botija. mais c'est la cruche Botija ninguém vê, qui est invisible. mas tem azeite. Mais il y a l'huile. 2020 2020 será o ano do Espírito Santo. sera l'année du Saint-Esprit. Ele vai vir sobre a tua casa. Il va venir sur ta maison. Ele vai vir sobre o teu ministério. Il viendra dans ton ministère. Ele vai vir sobre o teu filho. Il va venir sur tes Ele vai enfants. vir sobre a tua finança. Il va venir sur ta vie Ele vai vir financière. sobre a tua saúde. Il va venir dans ta Enquanto santé. eu estou falando, ele já está Pendant tocando. que je parle, il est en train de Enquanto eu estou toucher. falando, ele já está Pendant curando. que je suis en train de parler, il est en Enquanto train eu de estou faire. falando, ele está arrancando enfermidade. Pendant que je suis en train Enquanto de eu estou parler, falando, il ele est en está train de faire. repartindo dons espirituais. Pendant que je Enquanto eu parle, il estou est falando, parti tem de gente que spirituel. já está falando em línguas Pendant que je estranhas. parle, il y en a Seja qui parlent batizado, dans les langues. seja batizado, En langue. seja batizado, Sois seja baptisé, batizado, sois baptisé, seja batizado, sois baptisé, seja sois batizado. baptisé, sois baptisé du Saint-Esprit. Olhe para cá. Regarde par ici. Ela tinha uma dívida, sim ou não? Il avait une dette, oui ou non? Ela tinha que procurar quem? Qui est-ce qu'elle devait chercher? Elle avait une dette. Ela veio ao profeta. Elle avait une dette. Se ela tem uma dívida, ela tinha que procurar o banco. Si elle avait une dette, normalement, elle devait chercher une banque. O que o profeta tem a ver com o dinheiro? Qu'est-ce qu'un prophète a à voir avec l'argent? Il fallait qu'elle aille chercher une banque qui pourra l'aider. Mais elle est allée voir un prophète. O profeta não é banco, Le prophète n'est pas une banque, mas é profeta. mais il est prophète. Crê em Deus Crois en Dieu para ser salvo. pour être sauvé. Mas para prosperar tem que crer nos profetas. Para prosperar tem que crer nos profetas. Pour prospérer, il faudrait croire dans les prophètes. Tem gente que não prospera Il y a des gens qui ne prospèrent pas porque não crê em profeta. parce qu'ils ne croient pas dans les prophètes. Olha o que o profeta falou. Regarde ce que le prophète a dit. Vai para tua casa. Rentre dans ta maison. Se ela fosse outra, ela falava: o senhor não manda na minha vida. Si elle était hautaine, orgueilleuse, elle allait dire, tu n'as pas à me commander dans ma vie. Obedecer é melhor do que sacrificar. L'obéissance est meilleure que le sacrifice. Este ano Cette année será ano sera l'année de vitória, de la victoire, de porta fechada. des portes fermées. Fecha a porta, Ferme la porte. você e seus filhos. Toi et tes enfants dans la maison. Diga, fala profeta. Dis ceci, fais la prophète. Diga, profetiza profeta. Dis, prophétise à prophète. A senha é essa, a senha é essa. C'est ça le mot de passe. Profetiza. Prophétise.